ini ada apa nih, merah-merah ya teman-teman jarinya, dengan basuri terbaru yaitu nada boy band ya. Nada boy band nih mantap sekali. Dan di sini yang bikin saya salfok ini udah pasang strobo bentuk mata ya teman-teman, yang pasti keren banget, asli sih keren sekali. Kurang tahu ya ini PO apa teman-teman, mungkin kalian yang tahu bisa kalian komen deh di kolom komentar, ini PO apa ya, silahkan kalian tulis ya di kolom komentar teman-teman. Asli mantap nih.